I asina ki e ora a yega. Sí, sí, tres minuut pasá di djesun. Anto bo sa kaba kiko esei ta nifiká, no? Sigur, no? E momento tan sperá a yega asina ki. Un felis felis mainta di mes pa mi siguidónan atraves di nos medianan soshal. Kon ta bai? Kon a bai ku bo? Tur kos ta bon? Danki naturalmente pa e support, e komentarionan i tambe tur e feedbacknan ku nos ta risibí. Nan ta welcome semper serka nos. Anto awe nos tin un tópiko ku no ta algu deskonosí. Tòg? Hopi bia bo ta den un relashon ku un persona, anto kisas bosan ambishonnan ta diferente. Por ta abo tin ekis ambishon, e persona tin un otro. Pero huntu bosan ta kompilá, huntu pa build up e relationship, right? Anto, ki bo ta hasi den e kaso ku si bo ta ku un persona, pero e no ke bai dilanti, e no ke mehorá, e no ke yega na ta mihó, e no ke elevá? Kon bo ta hasi deal ku un situashon asina? Kon bo ta hasi deal ku un persona ku kisas e ta den un término den bida kaminda e ta manera, bo sa, manera bo ta bai e bai. Anto abo si ta yen speed, yen animo, yen gana di hasi hopi kos. Kon bo ta hasié? Kon bo ta manuver den un relashon asina ei? Kiko bo ta hasi ku un situashon asina? Bo a yega pens'é? Wèl, awe nos por kòmbersá un tiki riba e tópiko aki. Pasó e ta algu komun i ta algu ku ta pasa. Tin bia e persona tin creencianan diferente tambe. Por ta, ami pone, abo ta catolico, por ta e persona ta un otro religion. Automaticamente y nan ya caba sa tin un diferencia caba di cierto manera di mira cosnan. Su educacion kisas ta otro fey di bo tambe. San tin diferente manera di mira kos. Bo oportunidatnan den bida kisas ta diferente for di bo partner. Ya kaba bo san ta mira e kosnan un tiki distinto. Pero kon bo por motivá bo pareha pa e tambe yega si abo ta bayendo riba e speed? Anto kon bo por hasi tin kompashon kuné si su speed kisas ta un tiki mas rustig for di bo? Kon bo ta hasi? Kon bo ta bai hasié? Nos ta bai diskutí ora dje. Ora un persona no ke krese, e síntomanan ku bo por kuminsá identifiká i mira. Un di nan ta hopi bia ora bo ke dun'é un krítika konstruktivo, e no ke tum'é, e no ta tum'é bon. E ta tuma tur kos personal. Hopi bia e no tin meta ni ambishon tampoko, dus e ta gewoon, manera mi ta bisa hopi bia, bo ta bibando bida òf bo ta gewoon eksistí? Tin hende ku ta gewoon eksistí den bida, nan no tin meta, nan no tin startpunt, anto kiko lo ta e eindpunt pa nan, nan no ta nan no ta wòri ki kosnan ei, nan ta gewoon live life. E ta hasi fayo kontinuamente e mesunnan ke men no ta siña for di su erornan, whatever ki erornan por ta, e no ta buska un manera pa e krese, sali for di e. E situashon i ke gewoon keda einan, e ta konfortabel einan. Esei ta e palabra, konfortabel. Pero bo tin ku tene kuenta tambe pakiko ta e motibunan kisas ku e no ke. Anto un di nan por ta miedu pa kambio, e ta konfortabel den e zona ei, e kos no rutina p'e. E tin un tiki falta di konfiansa kisas tambe. E tin troumanan ku ta pone ku e no ta durf hasi stapnan nobo. No ta tur hende ta krese riba e mesun velosidat, riba e mesun speed. Dus esei tambe bo tin ku tene kuenta kuné. Anto kòrda no, si bo ke yuda un hende pa nan bai dilanti, pa nan krese, e persona tambe mester por ke. Ke men e no por bai fòrsá. Kòrda bon, i bo no por fòrsa un hende pa e kue direkshon ku bo ke. Pasobra unda bo soño tin ku kumpli kuné, abo ta kumpli ku di bo. Por ta e no tin e e motivacionnan tampoco ainda pa e yega. Baho manera. Pero awor ta bin e cos importante cu nos tin cu para ketu riba dje, ki efecto ta bay tin riba bo como persona si bo ta den un relacion cu un persona cu no tin ambicion y no ke move pa bay dilanti. Bo ta bay sinti bo cansa, pasobra tur bo energia bo ta poniendo riba e otro persona, enton bo ta bay cuminsa perde atrobe bo mes. Paso, tur bo rosé i bo enfoke ta bai riba e hende. Anto, Bo ta bai pèrdè e destinashon ku bo mes tin planiá pa bo mes dor di esaki. Bo ta bai sinti ku tur kos den bida ta bo tin ku drecha, abo tin ku fix. Anto e ta e ta overwhelming, e por bira. Bo mes por kima bo lus. Bo lus ku bo tin den bo, bo sparkle, bo mes por kim'é. Pasobra bo ta trahando pa dos persona pareu. Kimen ta hopi importante pa ora bo ta den un relashon ku un persona, semper bai papia riba kiko ta e ambishonnan ku kada un ke logra huntu, pero tambe individual. Entonces si un persona no tin ambishon den bida, ya kaba ta bisa bo kaba unda e ta. Wak tambe edat ku e persona tin unda e ta pará kaba den su bida. Si su bida no tin dilanti ni patras, bo sa ku tin nada ta keda, si e ta na sierto edat. Paso tin un edat ku ta riba trinta, ya kaba bo tin ku sa unda bo ke ta den bida. Bo no por ta bezig ta zweef mas. Ke men wak hopi bon, paso kòrda ku e efekto di ta ku un partner ku no sa kiko e ke den bida, ku no tin rumbo, e relashon ta crash. Paso e persona no tin un un focus unda e ke yega, ta lanta meinta djis pa lanta. Anto hende asina no e no tin nada di pèrdè. Ke men, bo sa ke esei ta nifiká? Si bo ta ku un persona ku no tin nada di pèrdè, abo ta bai pèrdè bo mes den dje. E mes nada ta bai pèrdè, pasobra e no tin strei nort. E mes no sa unda ke ta. Dus wak masha bon mes. Anto tin bia den relashon bo por haña tambe ku bo por outgrow e persona. Dus bosan tur dos ta riba e mesun level, pero despues abo ta outgrow e. And it's ok, e ta pasa. So tin hende ku nan speed no ta manera di bo, and it's ok. E ta ok. Kier men wak masha bon mes pa wat betref ora bo ta den un relatie, wak e sintomanan, wak e kosnan ku ta ilustra ku praktikamente e hende no tin e mesun direkshon ku bo. Of a lo menos e e no ta purbando. Pasobra si no, bo ta kai den otro. Anto no ta bale la pena pa bo purba pone bo mes on hold pa bo bai pusha un otro hende, anto sigur si bo no ta mira su intento. Ke men sòru pa bo wak esaki hopi bon. Bo ta yuda un hende e mes no ke bai dilanti, bo tin ku wak pa bo mes. Si no bo ta keda pegá ei. Anto niun hende no ke keda pegá den e bida aki paso Ku of sin bo, mundu ta sigui drai. Ke men bo tin ku put yourself together, anto bringa pa bo soñonan. Anto si e otro hende no ke bringa pa di dje, ya, e tin ku wak bo bai. Uhum, esei ta topiko di awe meinta. Anto mi ta probecha mesora pa mi bai pa e Naila Ponsa Kiko. Anto e karta aki e ta un tiki laf, pero aga mi komparti el ku bo. Anto ta bisa asina aki, Naila Kon ta bai? Mi mama no ta kere den mi. Tur idea ku mi tin e ta kritika. Mi ta sinti mi ku mi no ta sufisiente p'e. Tur kos ku mi hasi mi mama ta haña un manera pa kritika. Mi a logra un promoshon na trabou i m'a bis'é, anto el a bisa mi, Ya, ban spera ku bo por mantené awo. Ora mi ke traha riba kosnan nobo, e ta bisa mi, Pèr mi ta pèrmití bo. Mi ta spera ku un dia mi mama lo por ta orguyoso di mi. Mi ta pidi pa e dia ei por yega. E rechaso di su palabranan ta kibra mi kurason kada dia. Kon mi por hasi pa mi mama stima mi, Naila? Mi tin ku hala un rosea paso niun hende lo no ke ta den e posishon ku bo ta den dje i e no ta un posishon natural. Bo no meresé esei, bo no meresé atòl pa sigur bo mama desmotivá bo. Loke mi no ke pa bo hasi ta husga bo mama. Nos niun, nos niun no sa tin ora kiko por ta e traumanan di nos mayornan su pasado. Paso antes Nos mayornan semper ta tin e kos aki di tabú, ku nan no ta papia tur kos, nan no ta dialogá tur kos ku nan yunan. Hopi bia ta segun bo ta krese bo ta siña kos. Anto mi ta kere tin algu ku tabata pasa si den e epoka di nos mayornan, ku nan tabata un tiki den nan tabú ku nan kosnan i nan tin nan eksperenshanan un tiki traumatis tin ora ku nan no ta bai bisa òf nan no ta bai kompartí, foral si. Bo no yega den e direkshon òf no tin e openness pa komuniká, pa konta. Ke men loke no ta no ta posibel pa nos bai hasi ta husga bo mama. Nos no ta bai hasi esei. Nos ta bai simplemente, mi ta konsehá bo, purba wak ku bo por sinta kuné, lag'é sa kon bo ta sinti komo yu, ku nada e no ta gun bo, anto eigenlik bo ke pa e ta bo first fan. Pasobra e ta e fuente di bo forsa, bo por splik'é. Anto bo por bis'é si e tin algu ku kisas a pas'é ku e no a super'é, ku e por e por konta bo. Anto ku lo bo teipe. Anto bo sa dikon lo bo por teipe? Pasobra bo tambe ta víktima di e mesun kos. Anto dor ku bo ta víktima, bo por soport bo mama. Un hende no por konsehá bo fásil sierto kosnan si e no a bib'é maki mi òf eksperensh'é whatever ku bo ke pone palabra. Pero abo eksperensh'é, pasó e ta pasando ku bo tambe. Anto bo tin ku bis'é e mesun kos ku el a pasa den dje, bo ta pasando den dje, anto bo no ke p'e kadena sigui ripití. No husg'é asina no. Pero purba papia kuné pa bo komprondé dikon e ta aktua asina. Por ta tin kosnan ku e falta den dje. Anto ta pone ku e por duna bo loke no tin. Hopi importante. Hopi bia nos ta verwagt kosnan di hende pero nan no tin e kontenido ei. Un hende no por duna bo loke e no tin. Germen, papia kuné. Ta bo mama e ta, don't matter what, papia kuné. Splik'é kon bo ta sinti. Anto mi ta pidi pa tur kos bai bon. Anto si akaso mes e promé intento no bai bon, bo ta sigui purba. Pasobra kon ku bo bira bu tele ora mundu mes bai kontra bo, esun ku na normalmente lo mester tei pa bo, ta bo mama. Dus abo sòru pa abo si tei p'e. Te kaminda ku bo forsa ta permití. Ok, papia ku bo mama. Esei lo mi konseha bo. Anto bo mama stima bo. Djis por ta e tin un par di kos ta deal kuné. Ku mi no ta kere tin niks ta maka ku bo mes. Ok. Anto nos ta bai pa e next karta ku ta bisa lo siguiente. Naila, Mi mama ta den un relashon ku mi padrastro. I mi ta wak kon e ta trat'é malu. E ta grita i insultá mi mama tur ora. Mi no sa kiko pa hasi. Mi mama ta un hende hopi suave. Pero su pareha ta trat'é manera e no ta bal nada. Ora e ta grita mi mama zundr'é, mi ta sinti un doló na mi kurason. Mi no sa si mi mester mete den nan relashon, pero mi no por wanta silensio mas. Mi padrastro ta bebe, anto ora e bebe e ta pleita hopi. Vooral ora e bebida-nan kaba. E manera ku e ta laga mi sinti ta hasi doló i ta kibra mi kurason pa mira mi mama den e situashon aki. Mi a papia ku mi mama pero e no ke tende pasobra e stima mi padrastro. Dus era mi a disidí Naila ku mi ta dun'é su espasio i mi ta bai for di kas. Pasobra ta mas doló biba bou den mesun techo sin por hasi i bisa nada. Bo ta kere ku mi a hasi bon, Naila? Bo mama ta un persona basta grandi. Anto, si e tin un choice, no maske ku bo no ta eens ku sierto kosnan, bo no por disidí riba su bida. Duru ku ruge por ta zona. E ta su choice, e ta su bida. Mientras ku e persona no ta dal bo mama físikamente, so si hasi esei, bo ta yama polis, bo ta yama un hende pa asistir. Mientras e no ta hasi esei, bo ta diskutí, anto bo mama ta oke, ta bisa bo estim'é, bo no por bai mete. Bo no por bai mete den niun relashon di un persona ku ta bo ta mira di pafó ku e ta sufriendo i pasando mal tempu, mal ratu, pero e persona mes no ke mir'é. Bo no por mete. E úniko kos ku bo por hasi ta tei pa bo pa bo mama. Anto si e kos bira físiko, komuniká ku e instanshanan nesesario. Esei bo por hasi. I mi ta kere e mihó desishon ku bo hasi ta bai. Pasobra e ora bo no tin ku presensiá esaki anto p'e hasi bo malu. Pasobra esaki por hasi efekto despues riba bo mes bida ku bo eskohonan ku bo tin ku tuma. Kier men, mi ta kere ku bo hasi bon di sali, pero keda semper tòg monitoriá bo mami i wak. ke ta ok. Kisas e lo no bisa bo tur kos, pero na momento ku bo mira algu físiko riba dje ku no ta klòp, buska yudansa i no lag'é ta den e situashon ei su so. Djis respetá su choice. Ok. Anto esaki tabata e tópiko di awe i tambe e kartanan. Danki naturalmente p'e sintonia. Anto kòrdando bo semper ku bo por manda bo kartanan i tambe bo por yama libremente pa bo join den e kòmbersashon na 543 7960. Pero tambe bo por manda bo WhatsApp ku bo komentario na 554 8004. I no keda sin like i share nos retnan sosial, anto laga bo komentario bou di e topiko. Ok? Nos ta sigui naturalmente na Radio Tropics 105.5. Mua! Brasunchi!